agano. Nasiam na hinakolongan, ujur na nasiam pengkang sholat apa-apa. Orang nasiam na kisah-kisah kargadingan na menawat doa onwi. Dinotar kemijulna alam adi luka raja parkuasa sidijanan Adi dopa sin rajai ay masima Roma Pati Roma muji sarjana mandayar ay kondo rosu diubu minay tanah sikolna marite porja na maria at nasiam auto oni alam nakulang bukod. Songon sekolah lang bebas tapi ulang pakai halusan ay tau makon masambor songon jua ngai bata na Hormat nasiam bani agano Arkolong yukur bani asoman Mahir bani naikata Anjala asaman kerana Aiman Shalom mengatakan umat seluruh Merdeka merdeka Karena Dewa kata kata Sekaligus kita